So can we begin, Archana? Yes, Gurudev. Yeah? Okay. Om Jnanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shanyavadi Paschatya Deshatarine Panchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasade Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're recounting the pastimes of Lord Krishna as they're described in the Krishna book. This evening we're beginning chapter 17, Extinguishing the Forest Fire. อาจารย์เราก็อ่านต่อนะคะจากหนังสือองค์พระขวานกฤษณาตอนนี้เราก็อ่านในบทที่17นะคะชื่อตอนว่าตอนดับไฟป่า So in the previous chapter we heard how Lord Krishna had punished the Kaliya serpent who had been residing in the Yamuna river. เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้นะคะที่เราก็ฟังไปว่ากฤษณาเนี่ยจัดการกับกาลียะไปอย่างไรนะคะ There's a special lake there in the Yamuna river, and the Kaliya serpent had been living there for a long time, and he had his family there, but he'd poisoned all of the waters. ก็มีเหมือนแม่น้ำเล็กๆนะคะใกล้กับแม่น้ำยมุนาเนี่ยอยู่แล้วกาลียะเนี่ยก็อาศัยอยู่ตรงนั้นเป็นระยะเวลานานมากแล้วก็เขาเนี่ยได้ทำให้น้ำตรงนั้นเนี่ยเป็นเต็มไปด้วยยาพิษไปหมด So the situation was so bad that even a bird would fly over the Yamuna river, the poison vapors would go into the bird, and the bird would die and fall into the river dead. อันนี้เนี่ยแรงมากนะคะยาพิษของเขาเนี่ยคือแรงมากจนทำให้แม้แต่นกเนี่ยที่บินผ่านเนี่ยเขาได้กลิ่นยาพิษนี้แล้วเนี่ยทำให้นกที่บินผ่านก็ล้มลงตายหมด And the cowherd boys and the calves also, if they came to drink the water from the Yamuna, they would also die. แล้วก็แม้แต่ลูกวัวแล้วก็แม่วัวต่างๆนะคะเขาเนี่ยเวลามาดื่มน้ำที่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนาก็ทำให้เขาเนี่ยตายกันหมด So we told in the last chapter how Lord Krishna dived into the Yamuna river, and then Kaliya serpent tied him up and held him for a long time. อาจารย์เราก็ได้ยินไปแล้วนะคะคราวที่แล้วว่าตอนที่กฤษณะเนี่ยลงไปในแม่น้ำยมุนาใช่ไหมแล้วก็ไปต่อสู้กับกาลียะเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน And then Krishna broke free and he danced on the heads of the snake. แล้วก็กฤษณะก็ในที่สุดนะคะก็ขึ้นมาแล้วก็มาบนหัวของงูไปเต้นบนหัวของงู This Kaliya serpent he had many hoods or like heads. He had almost like 100 heads. So Krishna was dancing on these heads. แล้วกาลียะนะคะเป็นงูที่มีหลายศีรษะมากค่ะกฤษณะเนี่ยก็เต้นบนศีรษะของเขา So after the wives of the Kaliya serpent came and offered prayers to Lord Krishna, and they begged Lord Krishna to spare the life of their husband. แล้วก็ตอนนั้นนะคะกฤษณะก็ใกล้จะสังหารมารกาลียะแล้วนะคะแต่ว่าพวก
ภรรยาของมารกาเลียเนี่ยก็จะมาขอเอาไว้บอกว่าก็จะมาขอไว้บอกว่าเอาชีวิตสามีตนเองด้วย They told Lord Krishna that he's our husband, and if we lose our husband, our life will be very difficult. We have to bring up our children. We need our husband. So Lord Krishna was very kind to them. He spared the life of Kaliya. แล้วเสร็จนี้พวกนางก็อ้อนวอนนะคะขอพรบอกว่าถ้าเกิดเพราะเขาเนี่ยเป็นสามีของพวกข้าพเจ้าถ้าเกิดข้าพเจ้าไม่มีพวกเขาเนี่ยพวกข้าพเจ้าจะต้องแย่แน่เลยเพราะฉะนั้นได้โปรดไว้ชีวิตเขาด้วยเถิด But they told Kaliya, you have to leave here. You cannot stay here in the Yamuna. You have to go. แต่กฤษณะก็บอกว่าโอเคได้ไม่เอาชีวิตก็ได้แต่ว่าเธอจะต้องไปจากแม่น้ำยมุนานี้ต้องไปจากที่นี้ Okay, so then Maharaj Parikshit, he'd been hearing this pastime from Sukadeva Goswami. So he wants to know, why did Kaliya come to live in the Yamuna? ทีนี้ตอนนี้นะคะมหาราชปริชิตเนี่ยก็อยากจะถามสุกเดวโกสวามีนะคะท่านก็ได้ตั้งคำถามถามสุกเดวโกสวามีว่าทำไมกาลิยะเนี่ยถึงมาแอบซ่อนตัวอยู่ที่แม่น้ำยมุนานี่เกิดอะไรขึ้นกับเขา Because Kaliya had his own place. He was living on an island where there were many snakes. So it was meant for him to live there. Why did he come to the Yamuna? ก็มีคำถามนะคะปริชิตมาราก็ถามว่าความจริงกาลิยะมีสถานที่ที่อยู่ของเขาอยู่แล้วที่มีงูเยอะแยะอะไรเงี้ยแต่ทำไมเขาถึงออกจากที่นั่นแล้วก็มาอยู่ที่ใกล้ๆแม่น้ำยมุนานี้ล่ะเกิดอะไรขึ้นกับเขา And Maharaj Parikshit also wants to know, why was Garuda so angry towards Kaliya? แล้วก็มหาราชปริชิตนะคะก็อยากจะรู้ด้วยว่าทำไมกรุดาเนี่ยถึงโมโหมากกับกาลิยะ So Sukadeva Goswami, he had told about how Garuda had come to the island where Kaliya was living with all the other snakes. And Garuda used to come there and eat the snakes. เพราะฉะนั้นตอนแรกนะคะตอนที่สถานที่ที่กาลิยะอยู่เนี่ยเป็นสถานที่ที่กรุดาเนี่ยมาประจำนะคะมาประจำแล้วเขาเนี่ยจะมากินงูที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเป็นประจำ So the snakes on that island were so worried because Garuda would come and sometimes he would kill more snakes than he could eat. แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยกรุดาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็คือเขาเนี่ยมาใช่ไหมคะมาแล้วก็กินงูแล้วก็บางทีก็ไม่กินแต่ว่าแค่ฆ่าเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะเขาจะทำพฤติกรรมแบบนั้น So the snakes all appealed to Vashuki. Vashuki is the head snake. He's the head of all the snakes, the Vashuki. And he went to Lord Brahma and asked Lord Brahma to make some arrangement to protect them. แต่ทีนี้หัวหน้าของงูนะคะชื่อว่าวาสุกิแต่ในวาสุกิก็รู้สึกว่าอย่างนี้นะมันไม่ดีแล้วมันเกิดขึ้นกับพวกเรามันไม่ดีเสร็จแล้วเขาก็เลยไปหาพระพรหมนะคะไปขอความช่วยเหลือจากพระพรหมว่าช่วยพวกเราด้วยเถิดทำยังไงดีอย่างนี้มันไม่ดี So with the help of Lord Brahma, they made an arrangement that Garuda would only come like twice a month to eat the snakes. เสร็จแล้วเขาก็เลยทำข้อตกลงกันนะคะก็เลยบอกว่าโอเคกรุดาเนี่ยจะมาที่นี่เนี่ยแล้วก็จะมากินงูแค่เดือนละ2 ครั้งเท่านั้น But the snakes, they were to make sure they were to put some snake under a tree. They were to keep it ready for Garuda, and Garuda would come, and the snake would be there, and Garuda would take the snake and go. แต่ทีนี้ก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยกรุดาเนี่ยจะต้องเขาก็มีข้อตกลงกันว่าโอเคในทุกครั้งที่กรุดาจะมากินใช่ไหมคะเขาจะมีเหมือนกับ
งูที่เขาจะไว้ถวายให้กรุดาเนี่ยใต้ต้นไม้อยู่แล้วเขาจะเอาอาหารไว้ให้กรุดาอยู่แล้ว So this was all right for Garuda. He was happy. He would come twice a month and he would eat the snake, get his snake and go. ก็เหมือนเป็นเครื่องสังเวยบูชานะคะให้กรุดาอย่างนี้แสดงกรุดาพอรู้เช่นนี้เนี่ยเขาก็โอเคมากเขาบอกโอเคงั้นก็ดีแล้วเดี๋ยวฉันจะมาแล้วก็เธอถวายอะไรฉันก็จะกินแล้วฉันจะไป But Kalia didn't like this. Now, Kalia, he was very proud and he thought why we should give all these snakes to Garuda, and Kalia would come himself and he would eat some of the snakes. เสร็จนี้พอเหตุการณ์เช่นนี้ก็เป็นไปอยู่ใช่ไหมพอกาลิยาเนี่ยทราบเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยแล้วเขาก็รู้สึกว่าไม่พึงพอใจนะคะเขาบอกว่าทำไมต้องถวายให้กรุดาด้วยเขาก็เลยไปกินนะคะเครื่องสังเวยนี้เองเขาไปกินเอง So when Garuda saw that he wasn't getting his offerings, he became angry. แล้วพอกรุดาเนี่ยรู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้กินอาหารที่เขาเนี่ยได้ถวายให้แต่ว่ากาลิยะเอาไปกินซะก่อนเนี่ยปรากฏว่ากรุดาก็เกิดความโมโห And when Garuda found out it was Kalia eating the offerings which were meant for Garuda, they became more angry and he came to attack Kalia. ตอนแรกกรุดามาปุ๊บจะกินอาหารใช่ไหมคะพอเห็นปุ๊บอ้าวทำไมครั้งนี้ไม่มีเครื่องสังเวยพอรู้ว่าไม่มีเครื่องสังเวยบูชาเนี่ยเขาก็เริ่มโมโหแล้วเขาหลังจากที่เขารู้ว่าคนที่กินอาหารของเขาไปเนี่ยคือกาลิยาเขายิ่งโมโหหนักเลยแล้วก็เลยตามไล่ล่ากาลิยา So Kalia was trying to fight Garuda, and Kalia has many hoods and poison and sharp teeth, and he tried to bite Garuda. แล้วก็กาลิยานะคะก็พยายามอย่างสุดความสามารถนะคะพยายามที่จะต่อสู้กับกรุดาสุดความสามารถของเขา When Garuda was a little further away, then Kalia would spit poison on him. แล้วก็ตอนที่กรุดาเนี่ยใกล้เข้ามาใช่ไหมคะกาลิยาก็จะพ่นยาพิษของเขาใส่ไป And when he would get closer, when Garuda would come closer to Kalia, then Kalia would try to bite him. และแสดงว่าแล้วตราบใดที่เขาเนี่ยมาใกล้ๆใช่ไหมคะกาลิยาเนี่ยก็พยายามที่จะกัดกินกรุดา But Garuda is very powerful, and Garuda would come and he would attack Kalia with his golden. He's got wings. His wings are golden. They're very powerful, and he would attack Kalia with his wings. แล้วก็กรุดาเนี่ยมีปีกที่แข็งแรงมากนะคะเป็นปีกที่เหมือนกับเป็นทองคำเพราะฉะนั้นเขาก็เข้ามาใกล้ๆกาลิยานะคะแล้วก็ใช้ปีกเนี่ยฟาดไปที่กาลิยาก็แทบจะสู้ไม่ไหว So Garuda is the enemy of the snakes. So Kalia was really defeated, and he had to go away. He had to run away to save himself. แสดงก็สู้กันนะคะกาลิยาก็พยายามสุดความสามารถแต่ก็ไม่สามารถที่จะสู้กรุดาได้แสดงทางเดียวที่กาลิยาจะต้องทำก็คือหนีเอาชีวิตรอดใช่ไหมคะเขาก็เลยรีบหนีหา So Kalia knew there was a special place in the Yamuna River, and in that place Garuda couldn't go there. แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่กาลิยาทราบว่าความจริงมันมีที่หนึ่งอยู่ที่ใกล้ๆแม่น้ำยมุนาที่นั่นเนี่ยเป็นที่ที่กรุดาเนี่ยไปไม่ได้ Yeah, the reason why Garuda couldn't go there was Garuda got a problem before going to the Yamuna River. สาเหตุก็มีอยู่นะมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมกรุดาเนี่ยถึงไปที่นั่นไม่ได้มันมีประวัติความเป็นมา Garuda used to go to the island where Kalia was living to eat snakes, but he would also go to the Yamuna sometimes to eat fish. เพราะฉะนั้นเมื่อแต่ก่อนนะคะกรุดาเนี่ยก็จะไปนะคะไปที่มีกาลิยะอยู่แล้วก็ไปกินงูที่นั่นแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะไปที่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนาแล้วก็จะไปกินปลาที่นั่น So birds, they're allowed to eat snakes and fish. You know, they're birds. It's their food. For the bird, that's their proper food. เพราะฉะนั้นสำหรับพวกนกแล้วเนี่ยอาหารของพวกเขาก็คือพวก
ปลาแล้วก็พวกงูอะไรเงี้ยคือเขากินได้มันเป็นอาหารของพวกเขา But when Garuda, one time when he went to the Yamuna to catch fish, there was a big yogi, a great yogi, living in the bottom of the Yamuna. แล้วมีพอมาวันหนึ่งเนี่ยมันก็มีวันหนึ่งตอนที่กรุดากำลังจะไปกินปลาใช่ไหมคะก็มีโยคีคนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่นั่นโยคีผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่ง This yogi's name was Sobari Muni, and he was very powerful. He could meditate in the bottom of the Yamuna. He would sit in the bottom of the Yamuna for a long time in meditation. เขาชื่อว่าโซบาริมุนีนะคะเขาเนี่ยเป็นฤาษีที่มีความสามารถมากเขาเนี่ยสามารถทำสมาธิได้หลายชั่วโมงที่แม่น้ำยมุนา So when Garuda was coming there to catch the fish, Sobari Muni, he didn't like it. He thought this is not good. He shouldn't take the fish. แล้วในขณะที่กรุดาเนี่ยจะมากินปลาใช่ไหมคะพอท่านมุนีผู้นี้เห็นเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ชอบเขาไม่อยากให้เขามากินปลาแบบนี้เลย So the yogi asked Garuda, he said, don't come here anymore. Don't disturb the fish. Leave the fish alone. เสร็จนี้มุนีท่านนี้นะคะก็เลยบอกกับกรุดาว่าเธออย่ามาที่นี่เลยเธออย่ามากินปลาที่นี่อีกเอาเธอปล่อยปลาพวกนี้ไปเถอะ So he gave instruction to Garuda. Actually, he shouldn't give instruction to Garuda because Garuda is a very special devotee. แล้วมูนีท่านนี้นะคะก็ถือศักดิ์แล้วก็สั่งกรุดานะคะบอกว่าเจ้าอย่ามาที่นี่อีกแบบนี้นะคะซึ่งความจริงเนี่ยมูนีท่านนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสั่งกรุดานะคะเพราะว่ากรุดาเนี่ยเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ Garuda is not supposed. Sobari Muni should not have given instruction to Garuda because Garuda he's the carrier of he carries Lord Vishnu on his back, so he's a very elevated, important devotee. He's a pure devotee. ความจริงนะคะคือเขาเนี่ยไม่ควรที่จะมาสั่งกรุดาแบบนี้เพราะกรุดาเนี่ยเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ที่มีตำแหน่งที่สูงส่งนะคะเขาเนี่ยทำหน้าที่ในการรับใช้โดยเขาจะแบกพระวิษณุนะคะไปทุกที่ Sobari Muni is a yogi, but he's not on the same level of Garuda. โซบาริมุนีเนี่ยเขาเป็นโยคีผู้ยิ่งใหญ่ก็จริงแต่ก็ยังไม่เป็นระดับสาวกเดียวกันกับกรุดาอยู่ดี So when Garuda was told like this, he decided that he wouldn't take a lot of fish. He would just take one fish. So he took a big fish. He found the biggest fish. It was the leader of all the fish, and he took that fish for himself to eat. แต่ทีนี้พอกรุดาได้รู้แบบนี้นะคะว่ามูนีท่านนี้ไม่อนุญาตให้เขามาที่นี่อีกแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเขาจะเอาปลาตัวหนึ่งไปละกันแต่ว่าเอาปลาตัวที่แบบว่าเป็นหัวหน้าปลานะคะตัวใหญ่ที่สุดในปลาเนี่ยเขาก็เลยเอาปลาตัวใหญ่ไปตัวนึง So Sobari Muni was very attached to. He was concerned about the fish. He didn't like this, and he put a curse on Garuda. แต่เสร็จนี้ซูบาริมุนีเนี่ยพอเขาเห็นว่ากรุดาเอาปลาตัวใหญ่ไปกินเขาก็รู้สึกไม่พอใจเหมือนขัดใจเขาเองค่ะเขาก็เลยสาปแช่งกรุดา And the curse was that if Garuda ever comes here again to catch fish, then he will be killed. He will die. คำสาปก็มีว่าถ้าเกิดว่ากรุดาเนี่ยมาที่แม่น้ำแห่งนี้อีกแล้วก็มาเพื่อจะกินปลาแบบนี้เนี่ยเขาจะโดนฆ่าตาย So this was another offense on the part of Sobari Muni. และอันนี้ก็เป็นอาบัติอีกประการหนึ่งนะคะที่สุบาริมุนีเนี่ยได้กระทำ Garuda is a very dear devotee of Lord Vishnu. กรุดาเนี่ยเป็นสาวกที่รักยิ่งของพระวิษณุ
Anyway, Garuda, he accepted that, okay, the yogis cursed me like that. So out of respect for the curse, Garuda stopped going there to the Yamuna. แต่หลังจากนั้นนะหลังจากที่การุดารู้นะคะว่าโซวาริมุนีเนี่ยสาปแช่งเขาแบบนี้เขาก็เลยบอกว่าโอเคเพื่อเป็นการเคารพคำสาปแช่งของท่านมุนีท่านนี้เนี่ยการุดาก็จะไม่ไปก่อกวนที่นั่นอีก So Kaliya, he knew about this curse. So he knew that Garuda won't come to the Yamuna. So that's why Kaliya went to the Yamuna. เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นคำสาปนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่กาเลียเนี่ยทราบดีนะเพราะกาเลียทราบตรงนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นจุดอ่อนของกรุดากาเลียก็เลยไปแอบซ่อนตัวอยู่ที่บริเวณนั้น So Kaliya, he came there to stay in the Yamuna lake, and he thought he would be safe, but he didn't know. He didn't think about Lord Krishna. Lord Krishna didn't let him stay in the Yamuna. แต่เสร็จนี้นะคะกรุดาเนี่ยกาเลียเนี่ยก็เลยจะมาแอบซ่อนตัวอยู่ที่แม่น้ำยมุนาแต่เราก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่ที่นั่นไปตลอดแต่ว่าก็มีแต่ก็โดนกฤษณาจัดการไปค่ะ Garuda, Lord Krishna is the master of Garuda. Garuda is one of the servants of Lord Krishna. กฤษณาเนี่ยเป็นเจ้านายของกรุดานะคะกรุดาเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้รับใช้กฤษณา And Garuda, although the yogi had cursed him, actually the Garuda is not going to be affected by the curse. ถึงแม้ว่าพวกเขาถึงแม้ว่าเขาจะโดนสาปแช่งนะคะกรุดาโดนสาปแช่งก็แล้วแต่เนี่ยความจริงเขาเนี่ยไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องกลัวคำสาปแช่งนี้ Because Garuda is so dear to the Supreme Lord that he's almost like Bhagavan himself. เพราะว่ากรุดาเนี่ยเป็นบุคคลเป็นผู้รักยิ่งขององค์พระขวานค่ะซึ่งเขาเนี่ยจะมีคุณสมบัติคล้ายกับเป็นองค์พระขวานเองเสียแล้วนะ We see we have Garuda, we have the deity of Garuda there at the temples, and he's always looking over the altar, the deities. You have the deity of Garuda at the back of the temple, and Bankek, and Mayapur we have Garuda also there. เพราะฉะนั้นรูปปั้นของกรุดาเนี่ยเราก็จะมีใช่ไหมที่วัดที่ศรียบ้านแขกเราก็มีหรือว่าที่ไม้ปูเนี่ยเราก็จะเห็นได้จะมีหิ้งพระของกรุดาอยู่ So Bari Muni made an offense like this against Garuda by trying to curse him. เพราะฉะนั้นนะคะโซบาริมุนีเนี่ยเขาได้ทำอาบัติต่อกรุดาโดยที่ท่านเนี่ยสาปแช่งเขา Garuda didn't do anything. He just accepted that, oh, he's not okay, he's put a curse on me. Garuda didn't try to take any action against it. But Krishna put an action against the Subari Muni. Krishna gave punishment to Subari Muni. ความจริงนะคะกรุดาเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยหลังจากที่โดนโซบาริมุนีเนี่ยสาปแช่งเขาก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคท่านสาปแช่งผมแล้วโอเคท่านก็ยอมอ่อนน้อมแล้วก็รับคำสาปแช่งนั้นไปค่ะแต่ว่าคนที่ไม่ยอมณที่นี้ก็คือกฤษณาค่ะกฤษณาไม่ยอม Yeah, because he made an offense against Garuda, and Garuda's a great devotee. So that's the first offense, to blaspheme the devotees who've dedicated their lives for the service of Krishna. อันนี้เนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอาบัติข้อแรกนะคะที่โซวาริมุนีเนี่ยได้กระทำก็คือการสบประมาทพระสาวกผู้ซึ่งอุทิศตนเสียสละชีวิตเพื่อเผยแพร่พระนามอันศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับอาบัติข้อที่หนึ่ง So that what happened to Sabari Muni, that's described in the 9th canto of the Srimad Bhagavatam. เกิดอะไรขึ้นกับสุบาริมุนีเนี่ยได้อธิบายไว้ในภาค 9 ของสริมัดภกวตัม So Bari Muni was supposed to be in meditation in the bottom of the Yamuna,
but because he offended a Vaishnava, he became involved in material life. ความจริงเนี่ยสุบาริมุนีเนี่ยเป็นมุนีที่ทำสมาธิอยู่ที่ตรงแม่น้ำยมุนาใช่ไหมคะแต่ว่าเพราะอาบัตินี้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยตกต่ำกลายเป็นคฤหัสถ์แล้วก็จมอยู่ในการสนองประสาทสัมผัส Yeah, in the 9th canto, it's described that Subari Muni, what happened was he watched a couple of fish because he was attached to the fish. So he saw some fish mating, and then he saw them mating, and he thought it would be nice if he could also get a wife. เขาเนี่ยเป็นมุนีที่เหมือนกับว่าทำสมาธิอยู่ใต้น้ำใช่ไหมคะเสร็จทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยมีความเมตตาสงสารต่อปลาเป็นอย่างมากหลังจากนั้นมีวันหนึ่งเนี่ยเขาเห็นปลาเนี่ยผสมพันธุ์กันพอเขาเห็นปลาผสมพันธุ์กันเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยตนเองก็อยากจะผสมพันธุ์ด้วยก็เลยไปกัน So he came out from the bottom of the Yamuna and he went to the nearby king and he asked the king if he could get married to one of his daughters. แต่เสร็จนี้พอรู้สึกเช่นนั้นเนี่ยมุนีท่านนี้ก็เลยออกมาจากน้ำนะคะแล้วก็ไปหากษัตริย์ที่ไกลกับตนแล้วก็บอกกับกษัตริย์ว่าอยากจะแต่งงานกับลูกสาวของคุณสักคนหนึ่งได้ไหม This king had 50 daughters and they were all very beautiful young women. กษัตริย์ท่านนี้นะคะมีลูกสาวทั้งหมด50 คนแต่ทีนี้เราทุกคนก็ยังสาวยังสวย But when the king said, well, my daughters, they can marry you if they want. So they came and they saw the yogi and they said, no, I don't want to marry him. None of them wanted to marry him. และเสร็จนี้กษัตริย์ก็บอกว่าโอเคได้แต่ว่าต้องให้ลูกสาวของฉันชอบก่อนนะถ้าลูกสาวของฉันอยากจะแต่งก็โอเคได้ฉันจะให้แต่งเสร็จนี้พอให้ลูกสาวมาดูใช่ไหมลูกสาวทั้ง50 คนพอเห็นสภาพของมุนีท่านนี้ทุกคนก็เอ่ยปากเหมือนกันว่าไม่เอาดีกว่าพ่อ So this Sobari Muni, he was a yogi, he had yoga powers. And so he used his yoga powers to make his body look very nice. Because he'd been meditating in the bottom of the Yamuna, he didn't look very nice. But when after seeing all the young women, he thought he would change his body and used his yoga powers to make his body very young and very good looking. แต่เสร็จนี้มุนีท่านนี้ก็รู้สึกว่าอ๋อแบบนี้ไม่ได้แล้วแหละเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองสักหน่อยเนื่องจากตัวเองเนี่ยเป็นโยคีที่ปฏิบัติสมถะก็สภาพไม่ค่อยดีมากนะทำให้ผู้หญิงที่เห็นเนี่ยไม่ชอบเขาก็เลยโอเคใช้พลังนะคะใช้พลังอิทธิฤทธิ์ที่ตนมีเนี่ยแปลงร่างตัวเองกลายเป็นหนุ่มที่มีความสง่างามมาก So when all the women came again and they saw him, they all wanted to marry him. So he married all 50 daughters. เสร็จนี้แล้วมุนีท่านนี้ก็ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะบอกว่าเอาใหม่ให้ลูกสาวของท่านมาดูฉันอีกรอบหนึ่งเถอะพอลูกสาวของท่านของกษัตริย์เห็นนะคะปรากฏว่าทั้ง50 คนก็อยากจะแต่งงานกับมุนีนี้หมดเลยเพราะมุนีเนี่ยหล่อจัด So he had a lot of difficulty because he had 50 wives to take care of, not very easy, and they were all very nice, young, beautiful women, daughter of a king. So he suffered a lot. เสร็จนี้มุนีท่านนี้ก็เลยตกลงไปนะคะสรุปก็คือมีภรรยา50 คนก็เป็นงานที่ยากมากสำหรับมุนีท่านนี้ที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยพึงพอใจเพราะว่ามีภรรยา50 คนนะคะแล้วก็สวยด้วยแล้วก็เด็กด้วยขี้งอนอะไร But finally he renounced and they all went to the forest. His wives also followed him. They all did austerities and they all went on and got liberation from the material world. แต่ก็หลังจากที่เขาก็ยุ่งอยู่ในชีวิตคฤหัสถ์สักพักหนึ่งนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สละนะคะสละชีวิตคฤหัสถ์แล้วก็ไปในป่าตอนนี้เขาไปในป่าเนี่ยภรรยาก็ตามไปด้วยนะคะตามไปก็ปฏิบัติความสมถะด้วยกันแล้วก็หลังจากนั้นพวกเขาก็หลุดพ้นไปด้วยกัน Anyway, this pastime with Subari Muni is an important instruction and we should be careful not to offend any devotee. เพราะฉะนั้นลีลาของสุบาริมุนีนะคะเป็นลีลาที่สอนให้เราเนี่ยรู้ว่าเราเนี่ยไม่ควรที่จะอาบัติสาวกรูปไหน So we always offer our obeisances to the devotees and beg forgiveness for any offences. เพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยจะถวายความเคารพต่อสาวกทุกคนแล้วก็เราจะขออภัยจากสาวกทุกท่านอยู่เป็นประจำ
So then Krishna, he had been fighting with Kaliya and dancing on the heads of Kaliya. And so then Kaliya, they all surrendered and they brought many offerings and began to worship Krishna. เพราะฉะนั้นหลังจากที่คริชนาเนี่ยเต้นอยู่บนศีรษะของกาลิยาสักพักหนึ่งค่ะหลังจากที่กาลิยาพ่ายแพ้เป็นที่เรียบร้อยเพื่อเป็นการขออนุญาตไว้ชีวิตเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพวกกาลิยาและครอบครัวเนี่ยก็มาถวายของให้คริชนามากมายหลายอย่าง And so when Krishna came out from the Yamuna, he was all decorated with nice cloth and with sandalwood pulp and with different jewels and stones, presents which the Nagapatnis had given him. แล้วก็ตอนที่คริชนาออกมาจากการต่อสู้จากกาลิยานะคะปรากฏว่าพระองค์เนี่ยโดยแบบตกแต่งมาอย่างสวยมากเลยนะคะเพราะนากปัตนีเนี่ยพวกเขาได้ถวายของให้ถวายพวกเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยให้คริชนามากมายหลายอย่าง And when Mother Yashoda, Nanda Maharaj and everybody, all the people of Vrindavan saw Krishna come out of the Yamuna, it was like they got their life back again. They came back to life. แต่ทีนี้หลังจากที่ชาวบรินดาวันนะคะเห็นคริชนาเนี่ยออกมาจากแม่น้ำยมุนาอย่างปลอดภัยเนี่ยทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง And they all came and they embraced Krishna, and Mother Yashoda cried so many tears. แล้วก็ทุกคนนะคะต่างก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็สลับกันกอดคริชนานะคะคุณแม่ยโสดาก็ร้องไห้ด้วยความดีใจ And Balaram's also there. Balaram is laughing because he knew everything which was happening. He knew Krishna wasn't going to have any problem. He knew Krishna could defeat this Kaliya. บาลารามก็มาเช่นกันนะแต่บาลารามก็หัวเราะแล้วก็กอดคริชนาเพราะบาลารามเนี่ยทราบดีอยู่แล้วว่ายังไงเดี๋ยวคริชนาก็จะจัดการกับคาลิยา So everyone had been in so much anxiety. They thought Kaliya is going to kill Krishna, but Balaram was just laughing. แต่ว่าทุกคนอื่นๆนะคะเครียดกันหมดเลยนะคะยกเว้นบาลารามค่ะบาลารามหัวเราะอยู่คนเดียวคนอื่นก็คืออยู่ในความวิตกกังวลเครียดมากกลัวว่าจะสูญเสียคริชนาไป Balaram knew what would happen to Krishna. เพราะบาลารามเนี่ยทราบดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคริชนา So all the trees on the banks of the Yamuna, they had been dying. They died, but they all came back to life now. เพราะฉะนั้นความจริงเนี่ยแล้วก็ต้นไม้นะคะต้นไม้รอบๆแม่น้ำยมุนาเนี่ยความจริงตายกันหมดเพราะว่าพิษจากกาลิยาใช่ไหมคะตอนนี้ทุกอย่างก็ฟื้นคืนชีวิตกลับมาเหมือนเดิม And all the calves also who were there with Krishna, and they all became very happy to see Krishna come again. แล้วก็พวกลูกวัวด้วยเช่นกันนะคะพวกเขาก็มีความสุขมากที่เห็นคริชนาเนี่ยกลับมา And the Brahmanas also, the Brahmanas from Vrindavan, they came with their wives and they all came to congratulate Krishna and to congratulate Krishna's parents, Nanda Maharaj and Mother Yashoda. แล้วก็บราหมณาก็เช่นกันนะคะบราหมณาที่อยู่ที่นั่นนะคะพวกพราหมณ์เนี่ยก็มาแล้วก็แสดงความเคารพแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ของคริชนาด้วยที่ได้คริชนากลับคืนมา And they told Nanda Maharaj they were very happy to see that Krishna could get free of Kaliya, and they all gave blessings to Krishna and his family. แล้วก็ทุกคนก็ดีใจมากนะที่แบบเห็นคริชนาเนี่ยออกมาอย่างปลอดภัยแล้วก็ท่านพราหมณ์เหล่านี้เนี่ยก็ให้พรนะคะกับทางคริชนาแล้วก็ทางครอบครัวของพระองค์ And the Brahmanas told Nanda Maharaj, he said, now it will be good time for you to give charity in appreciation because your son could get free of Kaliya, so you should give some charity. แสดงพราหมณ์นะคะก็บอกกับนันดามาราชว่าดูซิลูกชายของท่านเนี่ยได้ออกมาอย่างปลอดภัยแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นเวลาที่ดีถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยให้ทาน So Nanda Maharaj arranged to give cows and gold to all these Brahmanas. He was so happy because Krishna had come back. แต่แสดงนี้นะคะนันดามาราชด้วยความยินดีแล้วก็ดีใจเนี่ยก็เลยแจกนะคะวัวเนี่ยให้เป็นทานกับพวกพราหมณ์แล้วก็เงินทอง And Mother Yashoda, she just brought Krishna to sit on her lap and she just cried and hugged Krishna. She was so happy
to get Krishna back because she thought Krishna was going to die. แต่ทีนี้คุณแม่ยโชดานะคะก็กอดกฤษณาไว้บนตักนะคะแล้วก็อุ้มกฤษณาไว้แล้วก็นางก็คือร้องไห้และร้องไห้ด้วยความดีใจที่ว่ากฤษณาไม่เป็นไรกฤษณาปลอดภัยดี So Krishna had been held in the clutches of the Kaliya serpent for quite a long time. It was a few hours he was in the clutches of the Kaliya. เพราะว่ากฤษณาเนี่ยไปต่อสู้กับกาลียเนี่ยเป็นเวลานานนะแบบหลายชั่วโมงเลยนะหลายชั่วโมง And then the Nagapatnis had offered their prayers. It took time. And so all this pastime took a long time. So it was becoming late. It was getting dark. And all the people of Vrindavan, they were all tired and hungry. So they decided to just stay there on the bank of the Yamuna and take rest there. แต่สรีนาลีลานี้เนี่ยค่อนข้างนานกว่ากฤษณาจะต่อสู้กับกาลียจนเสร็จหลังจากเสร็จแล้วพวกนางกับปตนีก็มาถวายความเคารพอีกกว่าจะถวายความเคารพกันเสร็จอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่ามันก็เป็นประมาณช่วงเย็นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพวกชาววรินดาวันเนี่ยทั้งรอคอยด้วยความเศร้าโศกเสียใจและตื่นเต้นเนี่ยก็ทั้งวันมันก็เริ่มตกเย็นเสร็จพวกเขาทุกคนก็รู้สึกเหนื่อยมากก็เลยคิดที่จะพักผ่อนแบบนอนหลับไปแบบนึงตรงข้างๆตรงริมฝั่งแม่น้ำยมุนา So all the calves, they were also there. Everybody just stayed for the night there on the side of the river, the side of the Yamuna. But in the middle, เขาไม่กลับบ้านกันนะคะต่างคนต่างก็เคยมีลูกวัวก็นอนกับวัวไปเลยที่นั่นรู้สึกเหนื่อยมาก But when they were sleeping in the middle of the night, there was a big fire, a forest fire. แต่ในขณะที่พวกเขานอนกันอยู่ที่นั่นนะคะปรากฏว่าในกลางดึกเนี่ยก็มีไฟป่านะคะลุกขึ้นมา We don't know who caused it. It might have been some friend of Kaliya. Maybe somebody was angry because Kaliya had been defeated and told to go away. So maybe it was some friend of Kaliya taking revenge. อาจารย์เราไม่รู้นะคะว่าใครเนี่ยเป็นผู้ที่จัดส่งไฟป่านี้มาอาจจะเป็นเพื่อนของกาลียาที่โมโหจากที่ได้รู้ว่ากาลียาเนี่ยโดนปราบจนถูกไล่ออกไปจากที่นี่เขาโมโหแล้วก็ทำปราบ Or maybe it was a friend of Kamsa taking it, who had caused it. หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนของคำสัตย์นะคะที่คำสัตย์ส่งมาก็อาจเป็นได้ Because we know Kamsa's different demons had been coming and trying to give trouble. So maybe it was one of Kamsa's friends who'd caused the fire. อาจารย์อาจจะเป็นลูกน้องของคำสัตย์หรือเปล่าคำสัตย์จะส่งมาให้แบบว่าเป็นไฟป่าในรูปของไฟป่าก็อาจเป็นได้ So it was the dry season. Everything was very dry, the summer, and very hot and dry. So that when the fire began, it spread very easily, and everything was burning, and all the people of Vrindavan, all the family, all the people, Krishna and his family and friends, everyone, they were all in danger. แล้วทีนี้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงฤดูแห้งใช่ไหมฤดูแบบร้อนมากแต่ทีนี้ในป่าเนี่ยก็จะเป็นใบไม้ทุกอย่างก็จะเป็นแบบแห้งๆแล้วก็ด้วยความร้อนที่สะสมอยู่ใช่ไหมเวลามีไฟเนี่ยก็ทำให้ไฟเนี่ยลามไปอย่างเร็ว But with the fire, the heat of the fire woke everyone up, and they all took shelter of Krishna. They had no one else to go to. They would all just come to Krishna for help. แต่แสดงไฟป่าเนี่ยมันก็ลุกขึ้นมาเร็วมากใช่ไหมแล้วทุกคนเนี่ยก็สามารถรู้สึกถึงความร้อนที่ได้จากไฟป่านี้ได้แต่สิ่งที่ทุกคนคิดอย่างเดียวเลยก็คือพวกเขาเนี่ยคิดถึงกฤษณาแล้วก็กฤษณาเนี่ยเป็นที่พึ่ง Although Krishna is only a little child, still they're all coming to him for shelter. ถึงแม้ว่าความจริงในกฤษณาเนี่ยเหมือนกับเป็นเด็กเล็กนิดเดียวเองแต่ว่าทุกคนเนี่ยนะคะเอาพระองค์เนี่ยเป็นที่พึ่ง And they prayed to Krishna, "Oh Krishna, oh Supreme, oh Bhagavan, personality of Godhead, oh Balaram, source of all strength, please save us." แต่ทีนี้พวกเขาทุกคนเนี่ยก็จะปรารถนากับกฤษณาบอกว่าโอ้กฤษณาโอ้องค์พระควานได้โปรดให้ที่พึ่งกับพวกฉันด้วยโอ้บาลารามผู้ทรงพลัง
we only want to serve you. If you can save us, if we have to burn in the fire, we won't be able to serve you. So please save us from this fire so we can continue to serve you. ได้โปรดอนุญาตให้ข้าพเจ้าเนี่ยมีโอกาสในการรับใช้พระองค์ต่อด้วยเถิดถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยโดนไฟป่านี้เผาไหม้ไปพวกเราจะไม่มีโอกาสในการรับใช้พระองค์อีกแล้วเพราะฉะนั้นได้โปรดปกป้องพวกข้าพเจ้าให้พวกข้าพเจ้าเนี่ยได้มีชีวิตอยู่ต่อเพื่อรับใช้พระองค์ So they had no other shelter than Krishna, and Krishna is very compassionate to his devotees. พวกเขาเนี่ยไม่มีที่พึ่งอื่นใดนอกจาก Krishna ค่ะแล้ว Krishna เนี่ยก็มีพระเมตตาพิเศษมาสำหรับสาวกของ So Krishna just swallowed the whole fire and saved them. แล้ว Krishna นะคะก็เลยกลืนนะคะดูดกลืนไฟป่าทั้งหมดเข้าไปแล้วก็ช่วยพวกเขาไว้ Nothing is impossible for Krishna. He can do whatever he likes. แต่ไม่มีอะไรนะคะที่เป็นไปไม่ได้สำหรับ Krishna เนี่ยสามารถทำอะไรก็ได้ที่พระองค์ทรง He has unlimited powers. He can do anything he wishes. พระองค์นะคะสามารถทำอะไรก็ได้ที่พระองค์ทรงปรารถนามีพลังอันไร้ขีดจำกัด And so this was one of his inconceivable miracles. His powers are so great, he can swallow a whole fire, forest fire. อันนี้นะคะก็เป็นพลังอำนาจพิเศษของพระองค์อันหนึ่งนะคะคือสามารถดูดไฟเข้าไปได้หมด If we want to understand Krishna, we have to understand that he has unlimited powers, inconceivable powers. ถ้าเราจะเข้าใจคริสต์นะคะเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าพระองค์เนี่ยทรงมีพลังอำนาจมหาศาล All right, so that's the end of this chapter. We'll ask if there are any questions. โอเคอันนี้ก็คือจบนะคะบทนี้จะจบเร็ววันนี้มีคำถาม Hare Krishna Yogina. Gurudev, I've typed up a question in case I thought I'd forget. What? What I remember. I've typed up the question in case I thought I'd forget by the end. I think it's Gurudev, why does Garuda, he's a direct servant of the Lord. I thought he would be eating something like prasadam or does he really need to eat the snakes of the material world and he does not get affected at all? เพราะฉะนั้นคำถามของมาตาดีนะคะก็ถามว่าการุดาเนี่ยเป็นสาวกขององค์พระควาเพราะฉะนั้นทำไมเขาเนี่ยไม่กินเป็นปราสาทดำแต่ทำไมเขาเนี่ยมากินงูในโลกวัตถุ Well, he's a bird, you see, and for birds, that's usually what birds eat. Birds will eat things like fish and snakes. แต่ทีนี้คุณมาบอกว่าเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยเป็นนกเพราะฉะนั้นนกเนี่ยสิ่งที่นกจะกินก็คือจะกินพวกเป็นพญามัจจุราชนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะกินเนี่ยก็จะเป็นพวกงูแล้วก็ปลา You know, there's prescribed food for different kinds of living entities, and that is usually the food for birds. แต่ละสัตว์แต่ละประเภทนะคะก็จะมีอาหารของแต่ละอย่างที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นนี้เนี่ยก็เป็นอาหารชนิดสำหรับนกนะคะนกพญามัจจุราช Gurudev, then this food must be from a Garuda who's in Sweta-Deepa, right? Because Sweta-Deepa, I don't know if I'm pronouncing it properly. What? Sweta-Deepa is within this material world, right? The Vaikuntha Loka called Sweta-Deepa. Is Garuda the carrier of Lord Vishnu from Sweta-Deepa? Because this wouldn't be the case for Mahavishnu Loka and Garbhodaksha Vishnu's Loka, right?
No, Garuda is not from Sweta Dweep. There's another planet though. There's another planet, it's mentioned in the 5th canto. I was just reading it, but if you read, I think it's chapter number 19 about the structure of the universe, and it's mentioned there that there's a planet, there's a place there where they think, where Garuda resides. Okay. So he only goes to Lord Vishnu when traveling is needed, otherwise he is not in Vaikuntha. Is that how it is? Well, you see, great personalities like Garuda and Narada Muni, they can expand themselves. They can be in more than one place at a time. You see, they have these powers. They can expand themselves to be in different places all at the same time. They can have many forms. So that means he would be in his place where he lives, that loka that's mentioned in the 5th canto, and at the same time he would expand to be the Yes. word for Lord Vishnu. Yes. Sometimes to go Govinda. with Lord Vishnu. Thank you, Gurudev. It was really unthinkable, unimaginable. Thank you very much. And Gurudev, sorry, one more point. I mean, he doesn't get affected like they say, right? People who eat food that is unoffered to the Lord, we all get affected very easily by the 3 modes. But for Garuda, that means the 3 modes do not affect at all, because he's a pure devotee, so that means no effect. That's right. Okay. So his intake, his food is already approved. Yes. Basically. Yes. Okay. Thank you, Gurudev. Thank you very much. Are there any other questions? Hare Krishna, Maharaj. Yes, Prabhu. Maharaj, in the Bhagavad Gita 5, it says a teacher is fit to be abandoned when he engages in some abominable activities, lost his sense of discrimination. But in the Nectar of Instruction, text 6, it says, even if a devotee sometimes seems to engage in abominable activities, he should be considered a sadhu. So could you please clarify a little bit, Maharaj? Well, in the Bhagavad Gita, Lord Krishna says, yes, he said, Apichat sudaracharo bhajate mam ananyabha. Even one may have some bad habit, sinful habit, but if he's situated in, somehow if he's in right conscious, if he's in knowledge, he will quickly become righteous. Krishna says he will quickly become righteous, even though one may have some bad habits, but because he has some tendency from the past to do things which are wrong, do some bad habit, but he really hates himself for it. He's not proud of it, and he hates himself for it, but he will get rid of that habit. And Prabhupada in the purport says that one may do something wrong once or twice, but more than that, then it's understood he's not a devotee of a very high caliber. So it's a question of what kind of position you expect this person to have. Someone may do things, if he does things repeatedly wrong and sinful, then it means he's not a very good devotee. But if one does something once or twice, and then he hates himself for it, and he really regrets it, and he will never do it again, then he can be considered saintly. Then he's a sadhu. You understand? Yes, Maharaj. Thank you so much, Maharaj. So it's a question of how many times a person is doing something sinful.
If you make a habit of doing something sinful, then you're not really a very good sadhu. But you may do something once or twice and you really hate yourself for it and you have a lot of guilt and repentance, then Krishna can deliver that person. Gurudev, on this only I have something to ask. Again, it's my personal thing. Gurudev, for someone like me, as you know my condition, the way, but over more than 15 years, I've not been in the proper mental state, but I have repeatedly done wrong things, not realizing that it's wrong until very late, Gurudev. I mean, in such a condition, I don't know how to say it. Definitely feels very bad to have done or behaved in such a way, but it was out of my hands, not in my control, knowing my condition mentally. Yes. So would I be still among the... Well, it's a question of how much you repented and how much you were really hating yourself for doing the sinful thing. And have you stopped doing the sinful things? Have you made a point not to do them again? Absolutely. Yeah. Once I realized that it's incorrect. Yeah. No. All right. Okay. So that's the main thing, that you put an end to it, that you maybe out of ignorance you didn't know, but that you make a point that you don't continue to do sinful things. Right? Would this be counted as under ignorance still? Because, the way the condition was mentally not yet balanced after that accident, the effect was there supposed to be for 18 years. And even though unbelievable, but it was actually there. I couldn't put the things together. And by the time I guess, everything seemed to be wrong, that was already quite late. But I mean... Yeah, well, 18 years is, A long time. we're all maturing. We're all maturing. We're growing older. We're becoming more aware and more experienced of life. So it's a growing. We're growing older and we're becoming more. Aware of our situation, we're becoming more conscious of our position. So that's important. That we have to become more conscious. In the beginning we were not conscious, but first we become conscious and then we go on and become Krishna conscious. Understood, Gurudev. Thank you. Archana, did you want to translate any of this? Yes, Gurudev. สวัสดีนี้นะครับคำถามนี้ก็เป็นของโปรจีนะคะโปรจีท่านถามว่ามีที่หนึ่งเนี่ยบอกว่าบางครั้งเนี่ยพระอาจารย์หรือว่าสาวผู้บริสุทธิ์เนี่ยเขาอาจจะกระทำความผิดพลาดไปตรงนั้นเนี่ยถือว่าบุคคลผู้นั้นเนี่ยได้ตกต่ำลงแล้วโปรจีก็บอกว่าแต่ว่ามีในอีกที่หนึ่งเนี่ยที่ได้อธิบายไว้ว่าถึงแม้สาวกจะกระทำความผิดเนี่ยแต่เมื่อเขากลับมาทำการดีครั้งหนึ่งเนี่ยความผิดทั้งหมดของเขาเนี่ยก็ควรที่จะได้รับการให้อภัยแต่ตรงนี้เนี่ยกุรุมาราตอบว่าอันนี้พระพันก็เคยบอกนะคะว่าการกระทำผิดเนี่ยอาจจะครั้งหนึ่ง2 ครั้งโอเคทำไปด้วยความพลาดแต่ว่าหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นซ้ำซากอีกเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาเนี่ยเลือกที่จะทำงั้นก็มันหมายความว่าเขาเนี่ยมีธรรมชาติเขาไม่ใช่เป็นบุคคลที่มีความเป็นสาธุหรือว่าความเป็นสาวกแล้วแต่เขาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีธรรมชาติของมารที่ชอบกระทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมแบบนี้นะคะครั้งหนึ่ง2 ครั้งเนี่ยอาจจะทำไปด้วยความลุ่มหลงอะไรก็ว่าไปแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขารู้สึกผิดต่อการกระทำนั้นมากๆแล้วก็คิดว่าจะไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีกเนี่ยอันนั้นเนี่ยก็ควรค่าต่อการให้อภัยหรือว่าคริชนาก็จะให้อภัยโทษนะคะกับความผิดเล็กๆน้อยๆที่สาวกทำแต่ถ้าเกิดว่าทำความผิดนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็ยังอยากจะทำอยู่นั่นเองเนี่ยนั่นก็คือจะไม่ได้รับการให้อภัยจากคริชนาเหมือนกันนะคะเสด็จกุรุมาแล้วก็บอกว่าในฐานะที่เราเป็นสาวเนี่ยมาตาจีก็ถามว่า
แล้วถ้าตัวอย่างเช่นตัวอย่างเขาเนี่ยเขาเคยมีประสบการณ์ที่ทำผิดมาอะไรอย่างนี้จนเขาเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเขาทำผิดมาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างแต่ดิงกุลมาก็บอกในฐานะที่เราเป็นสาวกเนี่ยเราจะต้องพยายามมีสติให้มากต่อแต่ละการกระทำของเรานะคะก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยให้เราคิดคำนวณและพิจารณาดีๆก่อนที่จะลงมือทำอะไรลงไปอะไรเงี้ย Yes, correct. Thank you, thank you, Archana. I have also Guru Maharaj one question. Here, because Bari Muni, he did offense to Garuda. Garuda was quite a very senior devotee, or we can say. So according to that, if we did offense to the devotee in a different level, the consequences of that offense is also different, Guru Maharaj, or is the same? Yeah, it's different, yeah. Because Garuda is such an exalted devotee, so it was quite a serious offense. So, you know, if we offend some very serious, very senior devotee, then it's very bad for us. Yeah. เวนูก็ทำถึงการอาบัติสาวกในระดับที่ต่างกันนะคะว่ามีการทำอาบัติสาวกในระดับต่างกันเนี่ยผลของมันจะต่างด้วยไหมใช่ไหมแสดงกุลมาบอกว่ามันจะต่างเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมุนีท่านนี้เนี่ยอาบัติกับกรุดาซึ่งกรุดาเนี่ยเป็นสาวกที่ดีมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นการอาบัติเขาเนี่ยผลของมันเนี่ยก็ค่อนข้างรุนแรง Yeah, we have to be careful in dealing. Of course, Garuda didn't think he's a very important devotee, but Krishna thinks Garuda's important. He's important because he does a lot of service for Lord Vishnu. เพราะฉะนั้นถึงแม้กรุดาเนี่ยเขาจะไม่ถือสาอะไรนะคะต่อสิ่งนี้ก็แล้วแต่กฤษณะเนี่ยถือสาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราทำอาบัติสาวกไปแต่ว่าเขาไม่ได้ถือสาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถึงสาวกไม่ถือสาแต่ว่ากฤษณะเนี่ยจะถือสาถ้าเกิดว่าเราทำกับสาวกผู้บริสุทธิ์ของพระองค์ Yeah, so Bari Muni cursed Garuda, but Garuda didn't take any, he just tolerated it. He said, oh, okay, he cursed me, so he didn't come again to the Yamuna. He accepted that curse. แสดงท่านมุนีท่านนี้นะคะเขาแค่เขาสาปแช่งใช่ไหมคะแต่ว่ากรุดาเนี่ยไม่ได้ตอบโต้อะไรเขาบอกว่าโอเคไม่ให้มาที่แม่น้ำยมุนาเขาก็โอเคไม่มาแล้วเขาก็รับคำสาปแช่งนั้นไปเฉยๆ He could have countered, he could have taken action against it, but he didn't do anything. So he's humble. That's the humility of Garuda. จริงๆเขากรุดาสามารถตอบโต้ได้นะคะแต่ก็กรุดาไม่ตอบโต้เพราะมันเป็นความอ่อนน้อมถ่อมตนของเขา So just like Draupadi was offended, you know, they tried to make Draupadi naked. So all the people who witnessed and didn't take any action against it, they all they all suffered. เพราะฉะนั้นอีกตัวอย่างหนึ่งก็เหมือนกับตัวอย่างของโดรปตินะคะที่โดรปติเนี่ยเกือบจะโดนเปลื้องผ้าต่อหน้าสภาทั้งหลายอันนั้นเนี่ยก็เป็นการทำอาบัติต่อโดรปตินะคะเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนร่วมในการทำอาบัติในครั้งนั้นเนี่ยก็โดนลงโทษด้วยกันหมด Because Draupadi is very dear to Lord Krishna, and because Drona and Bhishma didn't try to do anything to stop the Kauravas from trying to take off her clothes, so they all had to die. เพราะฉะนั้นนะคะโดรปติเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นสาวกที่รักยิ่งของคริชนาบิชมาเดวาแล้วก็โดรนะเนี่ยท่านไม่ห้ามอะไรนะคะต่อในเมื่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้ท่านทั้งสองเนี่ยก็ต้องได้รับผลกระทบตามไปด้วยบทลงโทษตามไปด้วย Krishna can tolerate offences against himself, but he cannot tolerate offences against his pure devotees. คริชนานะคะจะทนได้อาบัติที่ทำต่อพระองค์นะแต่พระองค์เนี่ยจะไม่ทนถ้าเกิดว่ามีการทำอาบัติต่อสาวกของพระองค์ So we have to deal very carefully with the
you know, the very pure devotees, the very senior devotees, because they're doing so much service, they're very dear to Krishna. Yes, Yogita? Gurudev, on this part where you explained about Draupadi, I've always just been concerned, Gurudev, would her husband, Maharaj Yudhishthira, I mean, all the Pandavas have suffered some consequences because they willingly actually put their wife out there. As even, I mean, even being devotees, do they come in the scale of pure devotees? Because would they take such an action being pure devotees? Or was this all planned by the Lord to happen? Well, of course, you can say it was all planned by the Lord to happen. Everything which happens, you can say, is planned by the Lord. But definitely, Maharaj Yudhishthira, he's a pure devotee. The Pandavas are very, very great devotees. They're all pure devotees of Lord Krishna. แสดงว่าจีก็ถามว่านะคะในเหตุการณ์นี้เนี่ยสามีทั้งห้าของนางเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่มีส่วนร่วมกับตรงนั้นด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะแสดงนี้กุรุมาระบอกว่าความจริงเขาทั้งห้าเนี่ยก็เป็นสาวกที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าเหมือนกัน But they're vowed to follow Dharma, to follow religious principles. And because they were obliged as Kshatriyas, you know, they had no choice. They didn't see any choice. They had to lose their wife and she had to be humiliated like that. But it was arranged that Krishna could protect her. He could show her glory. He could show her chastity. He could protect her chastity. และเสด็จนี้นะคะถึงกระนั้นก็แล้วแต่นะคะสามีทั้งห้าของนางเนี่ยก็เป็นกษัตริย์เพราะฉะนั้นเขาก็ถูกคำท้าทายในการเล่นการพนันเขาก็เลยจะต้องยึดอยู่กับคำท้าทายนั้นนะคะโดยที่ทำให้เขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการที่จะแบบว่าต่อสู้อะไร So what appeared to be a humiliation for Draupadi actually turns out to be a wonderful glory for Draupadi, that she appears to, her devotion brings Krishna to protect her. ความจริงสิ่งที่นางโดนกระทำในเหตุการณ์นี้ใช่ไหมมันอาจจะดูเหมือนว่ามันไร้มนุษยธรรมมากกับนางใช่ไหมแต่ว่ามันกลายเป็นสถานการณ์ที่เพิ่มการสรรเสริญของนางเข้าไปใหญ่โดยการที่นางเนี่ยติโรลาภต่อคริสต์ใช่ไหมคะทำให้ทุกคนปัจจุบันก็มีผู้คนเนี่ยพูดถึงแล้วก็สรรเสริญนางเกี่ยวกับการติโรลาภของนางที่มีให้กับคริสต์ And so the Kauravas were trying to humiliate her, but she was shown to be a very great devotee and beyond. They couldn't do. They were just amazed to see how the Lord could come in the form of a sari and protect her and show her wonderful qualities. พวกเขานะคะก็พยายามนะคะที่จะทำลายชื่อเสียงโดยปกติทำให้นางเนี่ยเสื่อมเสียแต่ว่าสุดท้ายก็กลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยทำอะไรได้แล้วก็พวกเขาก็รู้สึกแปลกใจแล้วก็ตะลึงมากว่าพระเจ้ามาช่วยโดยปกติในรูปของสารีได้อย่างไร Yeah, she's shown to be the very great devotee, not an ordinary woman at all. เขาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไปเลยนะนางเป็นสาวกผู้ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า Yes, Gurudev. Thank you very much. Okay. Any other questions? มีคำถามอะไรไหมคะ Guru Maharaj, did Saubari Muni repent for this mistake? Did he feel that he has offended a great devotee like that? You know, I have not been able to find this out myself. I also wondered about this, and I asked other people, and I couldn't get any proof from anyone. Nobody knew. But we do know that he suffered. He suffered reactions for his behavior. You know, it was like a punishment. I don't know if he actually understood that, but eventually he did. You know, he retired to the forest and he continued with his path of enlightenment and became fully realized. เสด็จมันจึงก็ถามว่า
โซบาริมุนีเนี่ยท่านรู้แจ้งหรือเปล่าต่อการกระทำผิดของท่านเนี่ยว่าท่านเนี่ยได้กระทำอาบัติใช่ไหมคะแสดงอุลมะบอกว่าอุลมะพยายามอ่านแล้วก็ทำหลายคนแล้วก็ยังไม่มีใครเนี่ยสามารถตอบเกี่ยวกับตรงนี้ได้อย่างชัดเจนนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่โซบาริมุนีได้รับผลเนี่ยก็คือเป็นผลแห่งจากการที่เขาเนี่ยกระทำอาบัตินะคะเขาก็ได้ตกตามลงอย่างเป็นทางการ So we have, in Bhagavatam, you have Bharat Maharaj, he became attached to a deer. Here, in this case, you have Sobari Muni became attached to fish. So you're not safe anywhere. เพราะฉะนั้นในสุนทรภกรรมเนี่ยก็จะมีลีลาของบารัตมหาราชนะคะที่มีความยึดติดกับกวางเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็มีตัวอย่างหนึ่งก็คือของโซบาริมุนีนะคะที่มีความยึดติดกับปลาเป็นอย่างมาก Thank you, Guru Maharaj. Hare I have a question. Yes? Yes, sometimes. Please accept the humble obedience. Sometimes, especially when you're trying to maybe manage or trying to do something, when you try to make someone happy, the other person gets offended, and you try to make the other person happy, and because of conflict of interest or I don't know. I mean, we are also not able to judge properly how the contributions, how we should reciprocate this different devotees that results in directly or indirectly, consciously or unconsciously offending devotees, even senior devotees. How do we decide that? Or how do we not make sure that we don't offend senior devotees? Well, we... Sometimes we have senior gurus coming, and we try to follow their orders or instructions, and without understanding the proper contributions, or then trying to follow, then sometimes this kind of situation happens. How do you avoid that? แต่ทีนี้คำถามของโปรจินะคะก็ถามว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยู่ในระดับการจัดการแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะทำร้ายใจสาวกไปหรือเปล่าในขณะที่เรากำลังทำการจัดการให้มันเป็นไปอย่างในรูปแบบที่ถูกต้องนะคะในลักษณะนั้นเนี่ยเราจะทำได้ยังไงบ้างแต่ทีนี้แม้แต่สาวกผู้ยิ่งใหญ่หลายๆท่านเนี่ยบางทีท่านหนึ่งอาจจะต้องการให้เราทำเช่นนี้แต่อีกท่านหนึ่งอาจจะต้องการให้เราทำเช่นนี้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ยเราควรที่จะทำอย่างไรWell, we have to give respect to all devotees. We don't know who is the advanced devotee. Therefore, it's good to respect all the devotees as being better or senior to ourselves. แต่ในกุลมาก็บอกว่าก็แนะนำนะคะให้เราเนี่ยถวายความแสดงความเคารพเนี่ยต่อสาวกทุกคนนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าสาวกคนไหนเนี่ยเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ Somebody may be senior in age, somebody may be senior in initiation, someone may be senior in realization. There are different levels of different ways in which one is senior to another. เพราะฉะนั้นนะคะบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นอาวุโสอาจจะแบบว่าได้รับการอุปสมบทมาแล้วนะคะบางคนก็อาจจะปฏิบัติอย่างจริงจังมากกว่าหรืออะไรอย่างนี้ก็บางอาจจะมีความบริสุทธิ์ในลักษณะที่แตกต่างกันไป So we really want to enter more into Lord Chaitanya's third verse of Shikshastikam to offer all respects to others and not to expect any respect for ourselves. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรที่จะทำก็คือเราควรที่จะพยายามเข้าใจอย่างลึกซึ้งในสโลกที่3ของสิกขาสตกรรมที่พระองค์เจ้าเจตญาให้ไว้กับเรานะคะก็คือการแสดงความเคารพต่อสาวกทุกคนแล้วก็ไม่หวังกับความเคารพจากใครตอบแทน
If we offer respect to someone, even though they're not worthy of respect, there's no fault on our part. It's good for us. It's always good to give respect to others, even though they may not be worthy of it, but still if we give them respect, there's no harm. ถึงแม้ว่าเรานะคะจะให้ความเคารพต่อบุคคลที่ไม่ควรค่าแก่การเคารพก็แล้วแต่ค่ะแต่มันก็คือเราก็ไม่มีผลเสียอะไรในการให้ในครั้งนี้นะคะมันกลับเป็นผลดีสำหรับตัวเราเองเสียอีก It's difficult sometimes, I know. There are many politics in a society, in an institution. There's always different politics involved, and who should be respected, and how much respect we should give them, and so on. But we just try to do our best, you know. Try to offer our respects to others, and try to please the other devotee. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเราก็แสดงความจริงใจต่อสาวกนะคะโดยการแสดงความเคารพต่อพวกเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็มันก็จะในการบริหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บางทีก็จะเจอแบบมีเรื่องการเมืองมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็อยากจะได้ชื่อเสียงอะไรอย่างนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จุดมุ่งหมายของเราเนี่ยจะต้องเป็นไปอย่างถูกต้องแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะดี Of course, it depends also on our ability. Sometimes we're not so able to give full respect. You know, we may not have all the amenities at our hands to be able to give everything which the person wants. บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่มีความสามารถในการที่จะให้ทุกอย่างที่บุคคลคนนั้นเนี่ยต้องการ You know, Prabhupada was explaining, he said the pure devotees should be offered respect equal to the Supreme Lord. So he said they should have chariots of gold to come and meet me. เลยในศิลปะว่านะคะครั้งนึงท่านบอกว่าสาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยควรที่จะได้รับการต้อนรับหรือได้รับความเคารพเนี่ยเหมือนกับองค์พระขวานเองเพราะฉะนั้นพวกเธอเนี่ยควรที่จะเตรียมราชรถทองคำเพื่อที่จะต้อนรับฉัน But anyway, they've come in the Rolls Royce, all right, so I will accept it. It's the best they can offer. แต่ในพระบาทบอกว่าโอเคถึงแม้ว่าเขาจะขับรถมารับฉันอะไรอย่างนี้ก็โอเคอยู่ฉันก็พยายามฉันก็รับได้ So, and generally, devotees happy. If he just sees that the devotees are happy to receive him, to be with devotees, then that's very pleasing and satisfying to a devotee. To feel that the devotees are eager to have his association and to be with him, then he's very happy to be with them. He doesn't want the respect or the honor. He's just happy to be in the association of devotees. แต่สำหรับสาวกจริงๆแล้วนะคะเขาจะไม่ได้ต้องการความเคารพอะไรประการใดก็แล้วแต่สิ่งที่เขาต้องการก็คืออยากจะคบหาสมาคมกับสาวกด้วยกันแล้วก็อยากจะอยู่ในการคบหาสมาคมกับสาวกแค่นั้นเอง Yes, thank you. Any other question? No? All right, so we'll finish here tonight. We thank all the devotees. Last question, can I? All right. Yes, Yogita? Thank you, Gurudev. Gurudev, as you had instructed to read the Bhagavad Gita, that one chapter every day for these days, this one chapter, Gurudev, I've read, and this verse, I'm in love with. But question on this only, Gurudev, where the Lord says, Mam arpita mano buddhi, mam evasya samsaya. Means you
do your activities, mind intelligence towards me, and you will obtain me without fail. But Gurudev, we being in this conditioned state, even though I perform all activities or my mind and intelligence, I'm just thinking of the Lord and doing anything, everything, but being in this state, there are bound to be mistakes, Gurudev. I mean, I am not purified enough to even serve in a proper way or even think of the Lord in the proper way. So how can one, I can feel very happy saying, yes, I'm doing everything for the Lord, I'm thinking of it, but being in this state, Gurudev, is just not possible for me. Would it be? I mean, it's so, how can we even think of doing this service, Gurudev? I don't know, that pulls me a bit back, thinking no matter how much I try, but being the way I am, conditioned, we all are, how to, Gurudev, reach or even think about that stage? Yeah, Archana? แต่ในมาจีก็ถามว่ามาจีก็ล่าสุดนะคะแล้วก็ได้ไปอ่านพระควดกีตาร์ค่ะแต่นี้ก็เจอสโลกหนึ่งที่มาจีรู้สึกชอบมากในสโลกนั้นเนี่ยคริชนาบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยทำงานอะไรก็แล้วแต่ให้จิตสำนึกของเธอเนี่ยระลึกอยู่ที่ฉันเสมอไม่ว่าเธอจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เสด็จมาจีบอกว่าเราจะเป็นสาวกในระดับนั้นได้อย่างไรกับเหตุการณ์ปัจจุบันที่เราอยู่ไม่ว่าเราทำงานอะไรก็แล้วแต่ให้เราคิดถึงพระองค์หรือระลึกถึงพระองค์อย่างเงี้ยได้เสมอได้อย่างไร Yes, well, we know we're not perfect. We know we are conditioned souls. Nobody's perfect, we say, but still, because we're trying to serve Krishna, that in itself is perfect. So that is what's pleasing to Krishna. Krishna's pleased to see that we make the attempt to serve him. But if we think, well, I'm not perfect, therefore I can't serve Krishna, that's not good. If we make excuses that, well, I have so many faults, so I'm not going to serve Krishna. No, despite all of our imperfections, we have to endeavor to try to do some service for Krishna. เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราควรทำก็คือเราควรที่จะพยายามคิดที่จะรับใช้คริชนาเพราะไม่มีใครในโลกนี้ที่จะสมบูรณ์แล้วนะคะอย่างที่ทุกคนก็จะมีข้อผิดพลาดด้วยการทำงานแต่สิ่งที่เราควรที่จะทำก็คือเราก็ควรยอมรับกับข้อผิดพลาดเหล่านั้นแล้วก็นำสิ่งที่เราทำให้สุดความสามารถของเราในการรับใช้คริชนาหรือคิดถึงคริชนา Krishna is pleased by the endeavor of the devotee. He knows we're not perfect. That's why we're here in the material world. And he knows we're struggling. He knows but when he sees us endeavoring for his service, then that is very pleasing to him. เพราะฉะนั้นคริชนานะคะจะไม่ได้ดูผลของงานของเราว่ามันสมบูรณ์แบบมากขนาดไหนแต่สิ่งที่พระองค์จะทรงดูก็คือพระองค์จะดูถึงความพยายามในการรับใช้ของเรานะคะว่ามันมีมากน้อยขนาดไหนแต่พระองค์ก็จะทรงพึงพอใจตามความพยายามของเราที่มีให้ต่อพระองค์ So you have to keep endeavoring. You have to keep trying and trying. And Krishna helps those who help themselves. คริชนานะคะจะช่วยบุคคลที่พยายามช่วยตนเอง If we want to help ourselves, we have to try to surrender to Krishna. And as we surrender, Krishna rewards us. He helps us to surrender more. And as we surrender more, he helps us to surrender more. Finally, we'll surrender fully to him. ใช่ เพราะฉะนั้นเราพยายามพระองค์นะพยายามที่จะรับใช้พระองค์พยายามศิลปะต่อพระองค์เนี่ยเราพยายามเพื่อพระองค์นิดนึงเนี่ยพระองค์จะช่วยเราช่วยเราให้เราเนี่ยทำได้อีกแล้วเราพยายามไปอีกนิดนึงพระองค์ก็จะช่วยเราให้เราทำได้ไปอีกนิดนึงค่ะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจนเราจะประสบความสำเร็จได้ So it's ongoing, we're all on the path, we're trying, we're struggling, we have to keep trying, endeavoring, and trying to please Krishna. We should never think, oh, I've done so much to please Krishna. We should always think I'm lacking so much. If only I could do something. So that's good that you're thinking like that. เราต้องคิดว่าเราเนี่ยยังมีเราอยากคิดว่าเราทำเพื่อคริชนามาเยอะแล้วเราทำเยอะสุดแล้วเพื่อคริชนาเนี่ย
อะไรเงี้ยเราอย่าไปคิดอย่างนั้นแต่เราจะต้องคิดว่าเฮ้ยเรายังทำน้อยอยู่เลยเพื่อคริสต์เนี่ยคนอื่นเขาทำกันตั้งเยอะเราต้องทำเราขอให้ได้ทำการรับใช้พระองค์เพิ่มขึ้นอีกเถอะขอให้เราได้รับใช้เพิ่มขึ้นแล้วก็คิดแล้วขอบคุณ Krishna's given us so much. We haven't given hardly anything to him. We're just struggling to pay back our debt to Krishna. พระคริสต์เนี่ยให้เราเยอะมากจนเราเนี่ยจะจ่ายคืนพระองค์เนี่ยไม่หมดเพราะฉะนั้นเราต้องแบบว่าคืนหนี้พระองค์อย่างเยอะตอบแทนพระองค์อย่างอีกเยอะ But Krishna thinks himself unable to pay the debt to the gopis. He's still trying to pay back his own debt to the gopis. Because they gave so much to Krishna, he can't pay them back. แต่คริชนาก็เช่นกันคริชนาก็คิดกับพวกโกปีเช่นนี้เหมือนกันคริชนารู้สึกว่าคริชนาเนี่ยติดหนี้พวกโกปีมากกับความรักและความอุทิศตนที่พวกเขามีให้ต่อพระองค์รู้สึกว่าพระองค์จะทรงตอบแทนพวกเขาไม่จบไม่สิ้น So we're all debtors in this material world. เพราะฉะนั้นเราทุกคนเนี่ยล้วนแล้วก็เป็นผู้ติดหนี้ต่อพระองค์ด้วยกันทั้งนั้น All right, we have to stop Thank here. you so very much, Gurudev. Really, thank you very much. All right, thank you very much. Okay, thank all the devotees for participation. Very nice to have your association. Thank especially Archana for all of her time and her translation. Oh, thank you, Gurudev, for giving me this chance. Hare Krishna. Thank you. Hare Krishna. Srila Prabhupada. Thank you so much, Maharaj. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Go back to Vrinda ki.